samung wngkha meeting o thai khe maya phu, obo hai maya phu hinwi hinjaknani jora liya. Chwng tagrega ni samung no lub wngwi ta kwlwk bai sidi. Chwng tini hani bagwi hinwi 2023 jora chini bubagra soyung, chini ha bubagra tongkho. Chwng naidi bono logi ridi. Bobo hai khe chwng 2023 to chini je bubagra je borokno chwngno yasi suri honai mo borokno vote riwi jiti ridi. Chwng o borokno vote riwi bahai khe kwbang kwbang vote riwi jiti ri mannai. Tini booth committee ni borok rokno bo bono sanai. Tini para para o hamjakma pirdi, hamjakmani bisingno hamjakma mano, obo jotono sawi mano. Kintu jur jobordosti khe hamjakmani maya. Nini kwchang kwchang hamjakmani bisingtwi bahai khe nini nok ganani borokno, nini hakchalni borokno, nwng bwtwi khe nini hamjakma pirwi tini teibo nini logi song swnamwi tisai man. Kiba 2023 bwskango chini tong tei bisi kwrwi kha. Naidi chwng je bubagrano bahai khe kwbang kwbang vote wngkoi mannai. Chwng nwng bo netri, bo se sana nango hinwi ya. Nwng ang jotono satai, dophani bagwi jotono sanani jora sok pai tongkha, norok uansugwi naidi bwkhao yak riwi. Tini nwng asugwi ta tongsidi, nwng ang ta hindi, jotono chini bubagrani kokno sadi, chini ha kwlwkmani no uansugwi naidi, hopung mwktwrwi thangglak. Tini ang belai no oro tongthok ka tangwi hinkai Pholokani borok rok naidi, joto borok aro family kom se tongo, tobo sok pai bai kha chini bubagrano hamjakmani, chini deputy CM no hamjakmani, bini kokno khwnanani bagwi Pholokani borok rok sok paijak. Belai hakchal chwng thangwi bo naikha, chwng ekbar thangma se chwng kosto wng bukha, borok naidi chwngno bubagrano logi rina hinwi chini meeting hinwi khwnamang se borok phaio. Borokno tini bishes koira belai belai no hambai ma janogo. Tini mo hai khe no chwngno logi riwi chwng bwtwi khai bwswkang akogwi thana, obono chini naharmung hinwi jotono chongdi. Kwchak kuphur hinwi khaisuk ka o kokno bare bare sajak twi wngo. Kwchak no bishes koira chwngno ses khaisio. Tini chini buma bupha song kwchak kuphur hinwi khaimang no joto ses wngwi thangbai kha, chwng ta kwchak kuphur ta hinsidi. Chwng tabuk Tipra Motha khaina nangkhu hinwi wngliya do. Chwng khaina si nangsinai, mo sara chini yok sana lama kwrwi kha. Norok uansugwi naidi. Mo sara chini tei kuno kwrwi kha. Chwng Tipra Motha o 2023 to bahai khe chini bubagrani naharmungno, chini bwskangni Greater Tipraland bahai khe mannai, o chaitokmungno jotono sengkwrak sengkwrak bwksong wngwi joto takhuk bukhuk song bwchabai sidi. Tabuk nini ani hinnani jora liya. Bui nini ani hinlai tong, buini bosong rok chini bosong ta hinsidi, obono ang koinai. Tini ang aswksa koino, ang aswksa kokno sasinai. Greater Tipraland datino manthung, chini bubagra ayuk lokthung, hambai. Hingke tabuk phaidi, chwng teibo khwnalaina Khowai Zonal Vice Chairman borom gwnang Khokesh Debbarmani khuktibo chwng haino hai chwng khwnalaina. No current thang pai khe na. Current thang kaham ha. Jekhun kok mai tongo, mai tongo kai bui khna bai si. Tesa an pore phai khe kaham nai. Tini kok kwrwi tini 26 Asrambari ni 33 number booth committee. Je abo songjajak chini Komol Singh, aro chini tini sobhapoti nokla bono, je sobha, sobhani sobhapoti puilano odi bodol khakchangma tei hambai. Manjak phaijak chini Deputy CM sir bono odi bodol khakchangma tei khulumung. Manjak phai chini Khowai district ni secretary bono gwnang Santi Debbarma, chini Asrambari ni Vice President Da Doya, Da Monu, Asrambari block ni secretary, tai chini Khowai district YTF ni Sikla Bodol ni president, borom gwnang Hironmoy Debbarma, secretary Bhupen, tei joto achukjak dui netri, joto achukjak chini bwskango ang le okra, ang bo ang bo sak soman, ang sak chalai kusurokno. O dibo jang khakchangma hambai yapharwi, ang bo kisa sanai. Kok to mono naidi, tini chwng nongmo 33 number booth committee ni je kok salaini hin hunjak. Belai hambai marbo sino takhuk Chitto, tei oroni chini tini ni sabhapoti. Kok khai mo se naidi, chwng norok nukha ne dije hapango. Chwng phaimani pore, mane bubagra phaimani pore, norok joto pal vote diwi, simoto 10 nong Khulai Champa Hawar. Aro nino jirijak sini sir, oro achukjak, tabuk ADC ni chariphang yaksu wngwi tak tongjak. Phailaimani pore nok nukha na age ADC rogo. Sinle sikang to buini dol ADC jirijak tongo, CPM rok. Ha, 2021 sikang khai sob sorkar sinor chalok tong, CPM ADC hapango. Rajya sorkar khe tamo tong tai BJP IPFT. ADC ebong rajya sorkar oro chwng tongo. Rajya sorkar o kai sinoro jidi sangjak IPFT ni Mebar Kumar Jamatia. Nojono sibli na. Abo ADC o kai chwng tino asukjak sini deputy CM no jidi rejak pal. Chwng phaimani pore sini bubagrani dol phaimani pore nuk khna. Agi chwng ADC rogo zonal, sub zonal rogo chwng kintu kuno kam rok nukya. Chini oro no zonal agi boro tongmani agi sub zonal Basaibari. O Basaibari ro jodi thangai kuno rok kam nang thangkai, aro no officer bai malane karele dura thak. Pun bikhi, musuk bikhi, ono to bokhe a goro joro nuknai, angko baranda o jara thanai rok. Chwng bibhinno kagoj ni bangwi birth certificate, bang korong bai jori thangka hingka kai malainani khub tam. Somni amolo wngkha bo CPM ni amalo. Tini o CPM rokni paiman pore chwng phaikha. ADC hapango nok tak thangnai di hai chi. Jebabe tini oro asukjak sir, Deputy CM chwng jebabe samung tang tongo. Tangmani bisingtwi tini officer rok sao, takhe kam khai aram nangkha tangwi. Je ADC hapango je borok rok chongjak thanai rok, borok mane emon babe kam khaio, rajyo sorkar ni jara montri tongmani slai duna duna borok mane gwnang rok, ojon gwnang khai manai rok. Tai je ang swkang sini vice president sain thangkha. Bo borok chwng pathoknani, bwtwi borok no hokai chwng Agartala thuje yangnai, o korong borok no bwsang sain thangkha. Chwng phaimani pore nok nuk khna, open, mane khola mela. Chwng bwrwi rok no khwtwng rok baklaikha. Jono 500 pan thung, 300 pan thung. Mane jotto somoi khe mana nangnai. Chini phayan sorkar phuru chwng tom nuk, chwng slai sorkar rok kai. IPFT phuru chwng nukha. Mane khwtwng khe tumano se, khwtwng tuma kiche kwbang tumano se, IPFT ni neta masa manwi nogo tak bo suitcase tong khna hai chi. Tak bo suitcase tajak bai khe tu se horo andra gundra. Thai kwbang khet tu kwbang kwbang bihik bwsal simi dai rw. Tamni sorkar phaimani Tirpaland tuna hini bor 2018 sorkar phaimani. Tirpaland le koi nini khwtwng tumano pojonto public no sothik bhabe bagya sur nijera simi no sorkar dai tonu. Tak bo ang koisom bumung sari khe nok thangnai, tak bo tala bo koi, tak bo khwtwng nuknai. Kintu chini ADC hapang tak bo deputy CM chong da raja ni bubagra dol khai jono soman. Tangwi mane chwng jebabe rajniti khaijagwi chini o hao. Chwng jebabe tonsri no tonsri. Jebabe chwng jebabe satokjak khe abo jotono sio. Chwng oro ADC hapang phaima pore chini oro tak jara member chairman tongnai rok. Borok kintu selected borok elected wngmaya kho. ADC o thanai March mas ni prai der dui bosor, der bosor wng thang khai se. ADC o vote wngya, nirbachon ADC mane mo kote village committee ni vote wngya. Khai prai der bosor wng tongkha, tang vote kharai ba. Vote kharai ta jodi vote dikhe joto Tipra Motha ni village committee di thamai nai. 584 ta village committee tongo. Arong bisingo 450 no motono bina protidwondwi jidinai, bina protidwondwi tamni saidi man. Tabukno nang samane. Nor tabuk member ma bwswk tong, nongo 3300, dui jona. Dui jona member bina tin jona kwlai member. Tin jona kwlai member dono 33 ni je. Char jona. Nong no sade, oro no okra ba ande kusuro. Nong or tabuk jodi chwng bwsa rikha. Chini Tipra Mothani. Kebo CPM bo bwsa rak no sala. Bwsa rak la. BJP ni bwsa rak no. Bwsa rak ya. Bai khe bwsa rak nai. Chini je mo 33 naman je booth committee rok, chwng sothik bai prochar ma khainai, chini Greater Tipraland tamo. Hingke omo khe bwsa rengke sara Purbo Rajnagar ni je noita member tongmani, charta ward, double double, pasta ward, double double khe bwswk charta, aat jona, ekta khe single, noi jon member, o member rogo kintu chwng kebo no, suru Tipra Motha simi no, oro prarthi wngnai, tei kubui ni prarthi kebo kwrwi khe, abono hino bina protidwondwi dai jidi mani, tei kebo ni bai batanai kwrwi. Hingkhe ati khainani hingkha kai chini je, tini je 33 jona booth committee rok, chwng tam batai, booth committee rok khub kwlai kam khainani, pajing kok dori salai thangkai. Chwng nini o 33 number booth committee o biyangti area kwlai. O area o koi poribar tong? Chini aro Tipra Motha koi jona tong? CPM koi jona tong? IPFT to tongkho, BJP to tongkho, CPM to tongkho, kintu chwng aborokno list khaima simna hai diwai simaino. Chwng bai takbo masa mani phaiya ko, hingke borokno ma bujok lainai ahai tang de. Chwng to rajniti khailaimang, khailaimang. Oro chwng 1949 o kaisa Bharat bai majar wngkha. Hingke prai 70 71 bosor wng tongkha bole Bharat bai thamani pore. Ha? Chwng agi bo CPM, agi bo chwng khaijakmang, khaijakmang chini oro kwmakha. Hingke tabuk waisale chwng phade, chwng emon kwpal kaham. Chini soyong deputy CM chini oro bini nogo oro. Ta sara Tripura ni bubagra ni gana ni chini deputy CM oro top kam khai tongo. Chwng to bon 2003 o bo nukha hai se. 2003 o bo nong yake chwng kwlai ta phuru. Chini abo 26 Purbo Nagar o jora o khai. Aphuru no jidi 2003 o jidi oi MLA fund ni chwng twi nungma twi Bikram Babu phai rogo. Chini rogo kina phuru chwng MLA fund tongo rok hinwi twi sani thani chwng khna o jora rogo. MLA fund hoite Ringkuari o. MLA fund hoite Bisramghat iro nok nukha tabuk. Chini Poschim Rajnagar ni je o Riso Sukgana ne Bisramghat tangjak. Abo kintu sir langmani 2003-4 o MLA wngwi. Chwng aphuru kintu MLA fund rok nugo, khe sir tongmani chwng aphuru nugo. Bo kam khainai jat. Bo narwk toni maya. O borokno chwng tak paisa oro chini elaka no elaka no mani kha. Chwng belai kwpal kaham hai se. Chwng belai kwpal kaham. Tini hai kaiwi chwng je mo nirbachon ni je booth committee khajakma rok, morok jodi chwng sothik bhabe chwng thansa kaiwi, thupsa kaiwi, jodi bini nogo bini thang se jodi khailai kha hwnkhe, oro kebo tei hapma lailiya hai se. Sole phaina ba, chwng bo dagi jodi CPM bwsa bwtwi ni bwle hai se. Sabo CPM khai tong si ba. CPM se jono khailaio. Kintu CPM jebe tanglang kha, CPM 25 bosor lagata tam khaikha chini bagwi. Chwng tini 1-1.5 bosoro tini phaiwi oro koijon, oro koijon chwng robori ma sala siba. Nini purbo raja chwng koijon family robori kha. Taklai 15 poribar, 11 poribar. Chwng chini ADC hapang tongma bai se raja sorkar sinani kwrwi. Tobono chwng 11 poribar oro chwng beneficiary taklai robo rikha. Robo rikha, patla rikha, patla rikha hai se. Chwng mane mo je chini ja je ADC jebabe samung tang tongo. Chwng agi nukliya bole, IPFT amol koijon robo makha omaya. Thogi chalamang se. Chwng aphuru saka bo BJP khe singho sar saka aphuru tulai singho bazaro. Mo singho no khaima tongnai sikol bai. Ni kina aphuru chwng salangkha. Aphuru chwngno kintu nijini elakaro buini dagimung ba buini dophani dagimung bai. Chwngno kintu aphuru joraro akromon khaikha. Nuk samre tak biyan thangkha. Tak biyan thangkha. Tatal sawi kuno dino je kuno dol tiki maya. Kubui tongna nangnai hai se. Tatal bai borok kuno dino tong maya. Chwng kubui o ma tongnai. Je kubui tongnai, bono kintu tini bubagra sini kubui, bubagra sar bai sob tongsi. Tai sob tongsi nok sana ba. Chwng ta boro CPM khailai tongnai khoroksa khoroknwi khobodar. Chwng ja khaina khailai kha, chwng ontoto bo khe tabuk bubagrano chwng logi rima rilainai. Abo chini last kok. Hingkhe aswkno waran wadro wahanai, nokbari chwng daily malai tongo. Sir ni kono chwng ma khwnalainai. Ang aswk saino nok ta warani. Manwi mana rok bagwi rega khaijakliya, omo maliya hinwi rokno tak kok balaina joraya. A manwi phainai mannai. Ore tini mankha bo tei nino mane tei khoroksa nino mannai. Ai diba? O manwi khwnwi ni bagwi chwng bibino dorbar tanglaidi, wbo wngya. Chwng a manwi khwnwi mannai, kintu chini aswk naharmung khai chini Greater Tipraland si. O Greater Tipraland maya khai chwng tei oro banchiliya. O Greater Tipraland maya chwng tei oro banchiliya. Abo chini main, chini chwng o dabi no malaina bagwi se pal kai thansa kaiwi chini bubagra logi mar lainai ebong rwlaiyano. O asa tai bisas narwgwino ani je kisa kok samani orono pai rikha. Tipra Motha elect thung, Greater Tipraland dati mangthun, khulumbai khe hambai. Hingke chwng abo haino hai teibo chwng kok khnalaina Khowai Political District Secretary borom gwnang Shanti Debbarma no bo kok sanani bagwi jora rijak. Jotono no hambai. Tini 26 33 booth committee bai rwjak kaisa seminar. A seminar ni sabhapati no puilano khakchangma tei hambai yapharo. Teibo hambai ma yapharo tini Nirokni khatuksa tei chini jotoni khatuksa ADC ni Deputy CEM borom gwnang chini Sir Animesh no, bono bo khakchangma tei hambai tei khulumung yapharo. Tei bo hambai ma yapharo chini Khowai Development Zonal Committee ni Vice President borom gwnang Khogesh Debbarma, borokno khakchangma tei hambai yapharo. Tei bo hambai ma yapharo Asrambari Block Committee ni Vice President borom gwnang Dayananda no, bono bo khakchangma tei hambai yapharo. Tei bo hambai ma yapharo tini chini o jagao tei bo phaimanjak phaijak Asrambari ni Block Committee ni Secretary borom gwnang Monoranjan Debbarma tei Bhupen Debbarma borok kwnwi tei sodosyo tongo Sujit tei Chitto, bono khakchangma tei hambai yapharo. Tei bo hambai ma yapharo chini o jagao phaimanjak phaijak Khowai District YTF ni District President borom gwnang Hironmoy Debbarma, bono bo khakchangma tei hambai yapharo. Tei bo hambai ma yapharo chini o jagao TWF Block Committee Vice President borom gwnang Mithu, bono bo, President bono bo khakchangma tei hambai yapharo. Tei bo hambai ma yapharo chini o jaga joto dais o achukjak, ang khoroksa khoroksa bumung saliya, borokno bo khakchangma tei khulumung yapharwi. Tei bo hambai ma yapharo chini o jaga hakchal tei sampha phaijak ani khajani takhuk tei bukhuk chwngno, ani sak soman, ani slai kusurokno, ani ama babuni sak soman okrarokno o dibor jorani khakchangma tei khulumung yapharwi, karon ang kok phiya thim sanai, ang kwbang kok saya. Takhukrok bukhukrok, chwng tamni bagwi mo hai khe chwng booth committee biti khe chwng ma khlailai hinba, kok ma salai hinba, kok ma chablai hinba, karon dirgo 70 bosorni bisingo chini bororok onek satokjakha, onek ha sekjakha, onek lanchito bonchito khlaijakha, onek satok pitok khlaiwi tini buini dophani bororok bai chwng sason khlaijakha. Aboni bagwino tini chini Maharaja bo uansukha je chini Tiprasarokno mwthangnani hinkhe, chini Tiprasarokno phiyoknani bagwi hinkhe chwng thansa se nangsinai, bo tini kaisa thansani sur twi tini kaisa chini Tiprasarokno thansa khlaikha. Belai kaham, chini kwpal kahamni bagwino tini Maharajano chwng mano. Aswk bosor chwng buini borok bai sason khlaijak tongphuru kebo chwngno mohai khe naiya je tini Maharaja sao je Maharaja rangbo nangya, ribo nangya, mungsa nangya, ekmatro borokni bwkha se naio ang, bororok ani kok khwnawi thansa chwng wngkha hinkhe se chini yok samani mannai hinwi tini Maharaja samani. A kokno no chwng tini parai parai, hapung hapai twima twisa je chini bororok tong tongnai a ganani bororokno chwng pirnani bagwi chwng tini ma phailaio. Tamni bagwi hinkhe chini tei thinango tini tei kutam kwrwikha, chini Maharaja simi se chwngno mwthangwi mansinai. Aboni bagwino tini norokni o jagao tini chini khasuksa chini Deputy CM bo tini hapung hatai kabwino bo tini o jaga guriwi chini bororokno mwthangnani bagwi, chini bororokno sorkarni dabi je tongmani, je government ni hoite manthai, abono norokno pusogwi rwnani bagwi tini borok bo nono bobo tini o jaga norok bai phai malai phaio. Tini chwng nugo, agi rogo kwbangma bororok ha ha hinwi sawi tini chini bororokno thokiwi chwngno khomota rohordi, chwng thangkha hinkhe je chwng assembly kok sanai, jatiyo potripot hinwi chwng kwbangma borokno logi ri naikha. Riwi bo tini chini Tiprasarok yok sama manliya. Tini aboni bagwino tini chini Maharaja bo tini bini warriors wngwi, bini sengkrak wngwi tini hap joto jagao no bororokno TWF hoite, Motha hoite, YTF hoite jotono thansa khlai, kha baksa kha thansa khlaiwi chini Tiprasarokno yok samai rwnani bagwi jotono no tini koboknani bagwi o Komol Singho chwng tini phaiwi omo hai khe kurum kuthum ma khlai laio. Karon ang agini kokno sawano kaisa oro chini bororok siniya nukya khaiwi ahaino saimanyawui mo bororokno dophano mwthangnai hinwi thoki thoki sawi chwng election phuru vote ri horo. Phiyaba chwng nukha je Je Bidhan Sabha o chwng nugwi kha je NC songrokno, borok Bidhan Sabha o thulai si tonglai, ba, Tiprasani kok sanale koi, tini borok thulai si tonglai si obo hai khe. Tini obo hai khe borok 5 bosor kabui tongkha, tei bisi kwrwi kha tei 4 mas, tei 4-5 mas se tong sio, 5 bosor kanani hinkhe borok kuphur tei dophani samung khlaisinai. Tabukle IPFT hinwi chwng ageo vote di rohor manle IPFT kwmai si thangkha. Tamgwi belai ohongkar ni bagwi obo hai wngwi IPFT rok je Maharaja saka, Maharaja no borok tini mukti khiklaikha, aboni tini IPFT rok borokni ostitto kwmarwi kwmar wng tongkha. Karon chwng bono rohornai ya, chini o jaga chwng rikha chini Mebar Kumar no, bono tini chwng vote diwi, vote pass khe rohormani. Tini Sumonto o porjonto kaisa bridge sankha, a bridge porjonto riwi malangya, bridge le thwisi tongnani, nini mo area o se khorok kwkang tongo se bo phai mungsa khlai phai manya. Obo hai leader rokno, obo hai neta rokno chwng vote riwi chini bwswk khoti wngkha. A jora rokno chwng tabuk chini o jaga chini Tipra Mothani Maharaja je samani o area o mwtwi phula thangwi bwsa kwrwi khe je saphano bwsa thun chini abo se chwng uansukna nangnai je borok dapot gwnang, je borok khomota gwnang, je borok IPS officer rokno, SDM, BDO rokno kok khwnarwi mannai, obo hai borokno se chwng vote o jaga bwchaui chwng bono kwbang kwbang khe chwng vote pass ma khlainai. Amoni bagwino chwng tini o jagao joto jagano phaiwi chwng ma salaio je tabuk naidi nwng Mebar Kumar bo wngkha garini license porjonto rinani, wngkha road permit porjonto rinani bini khomota kwrwi. Obo hai Khowai o hwnkhe wansa sadharon ko si bini onchol sompadok bo se soi rikha hwnkhe no garini road permit manwi pai paio. Bo rimani khe kunu kiya si khaijakya. Obo hai wng tongo. Obo hai borokno chwng sinina nangnai. Tipra Motha bo onek kisu salai mamung tongo. Modi phano se ma bwchanai, modi phano se ma bwchanai. A phunano chwng ma sininai. Tobe phunano siniyaui ahaino borokno chwng riwi rikha hinkhe abo haino abo hai wng thangnai. Chini kwpal hamya wng thangnai. Aboni bagwino dapot gwnang borok sai chwng chini area o chwng nuk tongo je chini tabuk je deputy CM wng tongnai. Bo tini o jaga o ADC o thangwi borok bwswk kaham kaham samung khlaikha. Agi ADC o kunu chini block vice chairman sai ko, sub zonal vice chairman no sai tangkha. Agi khai phone si thui tongo. Asole kubuino phone rok se phungki kwbang kwbang wng tongo. Khumulwng bo kunu haino Khumulwng, Khumulwng wng tongkha, ar kunu borokni bahai phano kwrwi hai se hamya wng tongo ah jora o. Tabuk khe tamkha, chini Maharaja netritwe, chini deputy CM ni netritwe, tabuk sara je agi Basai bari rogo chwng nugo, chwng sadharon haino kam rok nangwi thangphuru khai, officer bai malainani se malai se manya. Abo hai wng tongo. Tabuk khai borok aphuru tas thwnglaio, carrom thwnglaio, atibang ses time pass khai rohor bai. Tam khaina bagwi ba aro o je office o kunu kam kwrwi, kunu rang sok paiya, tabuk khai je sok paimani, je Tiprasa rokni bagwi mungsa mungsa phano kwbang riwi maya, rajya sorkarni khomota kwrwi phano, tabuk chini ADC o kisisa khomota tongmani phano, koyek taka rang phano chini o jaga Kuaichara, Partela, kwbangma kol, kwbangma mini deep well ribaikha. Abo nuda nukha mungya khai, abo mada mankha mo, chini Deputy CM song jodi sa jaga kwrwi hinkhe, norok nukha na, ageo bo chwng MLA fund rok hinwi chini, hoito bo sai thangkha, MLA fund rok hinwi chwng imang phan se khnaya, tabuk khe MLA fund hoite bini tomung swrwngwi kwbangma je MLA wng tongnai rok, borok tak fund hoite suru khlai le khe khlainani. Ageo chwng aswk bochor Deputy CM, MLA maya sani hinkhe, chwng MLA fund hinwi sai se maya, bo se swkang chwngno phwrwngwi bwle, chini borok mokol phiyogwi rinai, obo hai dapot, obo hai sai mannai, bono se chwng ma sininai. Aboni bagwino ang sana muchungo je chini je village committee ni chairman, jara leader hinwi tong tongnai borok, borok je chairman member rok, borok se sorkarno swbainai swbaiya. Tamni bagwi hinkhe tini je village committee o borok je borok rok bai laga lagi khe tong tongo, borokno charnai khanai borok se khlai tong tongo. A borok rok, a je chairman member hinjaknai rok, borok sob somoi dada ye, kaka ye, mama ye ni borok bai kok kaham kai sawi dabi manthun mayathun, obo hai khe sob somoi kwrwngwi tongkha hinwi se nini borok rok nono hamjagwi khakchangma manwi tini tongnai. Dabi borok kok ya, chini borok rok hwnkhe borok rok bai kwrwngwi tongkha hinkhe teisa kaham wngo. Jodi no borok bai kwrwngwi tongya hwnkhe hinkhe borok rok tungsi tungru bai ahaino borok rok bai kebo kunu kok saya wng tong hinkhe a borok rok Tipra Motha hamjak tong phano nwng bai phainani borok lasima singcha wngjago tei nono chajak nangwi thangnai. Aboni bagwi ang sao, jara sorkar khomta tongnai borok rok joto bai no kha baksa kha thansa khlaiwi mwtwi phano mwtwi, mwtwi phano mwtwi rinai, mwtwi phano mwtwi saichung byaktigoto jodi samung khlai khe hinkhe a bai no chwng je IPFT ni amal o bahai khe nukha, IPFT ni amal ni kok chini para ni kehek sai khwnano je borok soi sat jona, je borok soi sat jona je dabi phaimani borokno naharai boni je bagan je kaimani a bagan hokmang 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 kunu phano se achaimani te buini aro khe kwbangma borok no ja wngo niji kaiwi no bagan khlaimani abo khe hokjak wng tongo. Aboni bagwi no IPFT rok der bosorni bisingo no borok no jonosadharon no hamjakliya, jonosadharon ni borok chalwi thangkha. Chini Tipra Motha o jahate ating ati khiye, ang jara chairman member, sorkar ni jara post o tongnai rokno ang koyo, jahate obo hai wngyawi joto bai no miliwi bono rikhai bahaisa, bono rikhai bahaisa hinwi jodi no primary committee rok bai je booth committee rok bai miliwi samung tangkha hinkhe kaham wngano. Ang kwbang kok saliya, chini o jaga o chini khasuksa Deputy CM bo phaijak, bono jotono naisinglaijak, bini kokno jotono khwnanani bagwi, hwnkhe ang kok saliya, jotono haino hai o Dipor ni khakchangma tei khulumung yapharwi ani kok samani oroni pairikha, jotono hambai, Greater Tipraland dakti manthani hambai.